Salut, je m'appelle Ansel Ishimwe. Ndigana ukuri wirwa gukorwa ihumure ruti rwonona isuri. Nyabusa mugabo ukindikije akagozi mu nda, musore usa n'uwifubitse agahinda, ko mbona uhasinzira ibirenge iyo butaye ubuzira amazi, mava n'amajyo nayahe nyaguhirwa. Nciye ingandi y'ubutayu, nciye inkoro nyiringanje ngo ngandure nirirasa nongere mpanike intambwe ngani y'ivomero. Umutima wuzuye impagarara, umuhogo urakamakara, gusa ubwo ngitijwe amagara sinzigera mpagarara kugeza nshitsi y'ivomero. Ndagonga umuntu uruto w'intiku, izuba ry'igikatu rirantera itiku ngatonganya umutima, nkibaza icyo nacumuye ku mucunguzi ngo ncurike muri aya mazuru. Amarira akisuka ngasukuma, ubwo ngasuhuza umutima, ntimusorosorekanya amarira nubwo ubutayu busobetse amayira. Uratera intambwe utazika, rugira ntabwo akuri kure, uratera n'icumi imbaduko, uzaba umuzi w'ubuzima ushingiye ku muzi wo kwitekura umugusiro w'umwuma. Amava yarangoye arankobora, amajya amuvunya azangobotora, gushaka n'ugushobora, ubutayu nzabutobora, iriba nzaritombora. Nyabusa kabuze utwaze, wigamburuzwa n'ibitotezo, gusumbirizwe n'intimba. Rubanda barakujora, rugira nawe agahora. Naho rero komeza ingabo, umutani uhekere kumasha, muheto ubangire gufora. Umutima ugenga ingendo, ubwenge bugenga amaboko, tera intambwe utitsa, sindagira udasiba. Maze rero dawe, dore ikingusha kikansonga, ishavu rikambaga nk'abandara, ntibanyamuseko waguye nk'aho bitonda kurusha intondeke z'umunara w'i Babeli. Aha, ndabakundaga. Bagahaye umunwa barawusongora, ubwayo urusorongo bakayasonga, sogota umutima bakayasokoza, imihana imihanda bakahasakuza bokagwa mu masogororo ya byago. Sogokuru we baranshimanga bati simpirwa simpinga sinkura singoka, bati Mose yangize inganzwa nirirwi y'ibihuru bigurumana kwa juru, ngo yenda nzabona manumana. Aho babera icyago ntibampereza, baranzengereza batakayo bukangeza hasi aruhara rwa nkomokomo, ngo ndimo ndahinda ndahiga mfanya agahiri n'agahinda. Ubusemana nanjye menga agashyende n'amagirira, n'ubundi nkoma inyuma n'ikibando, induru nyiha umunwa nti rubanda rw'abakene mvumbuye Imana, ni mu ntabare tuyibaze icyo yaduhoye, yatwambitse ubusi twima amatungo nk'abandi bose. Oya pe, biragatsindwa gutuka Imana, bikurura ubushita n'ubushinzi, ubushegabo bugashoka igihugu ingare zikuzura kikabura umugabo. Ibyo ndabyumva wangeriwe, gusa nkundira unyumve, sinzi ngo mbivuge mu yihe mvugo, kunda wumviye inkomezi. Dans l'obscurité quand la douleur t'entoure, rappelle-toi que le soleil reviendra toujours briller. Même si tu ressens tristesse et désolation en ce moment, le futur réserve des promesses de bonheur et de renouveau. Ne te laisse pas vaincre par les ombres qui t'entourent, car la lumière trouve toujours son chemin. Chaque larme versée se transformera en force, et chaque obstacle surmonté te rendra plus courageux. Même si les chemins difficiles escarpés, aie confiance que chaque pas te rapproche de la paix. La vie est un voyage rempli de hauts et de bas, mais l'espoir fleurira toujours dans ton cœur. Alors élève la tête et avance, car demain t'attend à bras ouverts. Tu n'es pas seul dans cette bataille, souviens-toi, il y aura toujours une main amie pour te soutenir. Que ce poème t'apporte réconfort et force, et te rappelle que la vie offre toujours des opportunités. Garde allumée la flamme de l'espoir en toi, car l'amour et la joie t'attendent dans le futur. Dans cette obscurité où tout semble très perdu, je ne sais plus comment garder l'espoir. Mes déceptions et tristesses sont devenues insurmontables. Je suis tellement désolé, je ne sais plus comment s'y prendre. Ndakumva gusumviye intero yo mu rwi wacu. Sinzi uko ngiye kuganzura urugamba, gusa icyo nzi nuko intsindwa igiye kungandukira, imbaraga n'umurava ndabyikuye. Indege nzitegera imihanda ntayobewe i Kanombe, gusa nyiri intego mu cyogajuru ikirere nzacyogoga. Akavugirizo naka kagoma nawe. Adonai ingabire ikiramo, tanga uburamo heza urwijiji, maze ireme ry'umwezi risanganizwa ingoma mwamutabangira.
mana mpa kutazikama mu gahararo k'ibincamaje cyane ntazabigwa mu rwuba, nziburira izi nkumbi muri uyu muheha, naho ubundi nge ntako ntagira, nawe urabizi arimo gishegesha ntabwo avura, nyumvira umutima kurusha umunwa nyiribambe. ngaho nyabusaganza cyane ikibatsi cy'inganji, zura umugara w'ingamba, ntarishonje tontomerera guhiga. Umurava ndawutunze, gusa amataga akomeye kurusha ndi muri ubu buzima ni igihe urwanisha inseko ngitwikira amarira ashoka ku matama, ngo asibe ishavu ryuzuye umutima, urugamba rutorohera abatari bake, gusa uru rugamba nzarutsinda.